Gagauz radiosu üç dildä yayın yapêr: rusça, devlet dilindä hem gagauzça. Bu yardım eder taa da çok insanı kaplamaa hem bir vakıtta gagauz dilini hem kulturasını korumaa. Radionun eks-direktoru Mariya Parfönova söledi, ki bu yıllar radio diil sade haber kanalı, ama bir cümnä dialogu insannarlan oldu. Bän ayırarkan kendimä zanaat, hiç düşünmärdim, ani bän jurnalist olacam. Neçin ki bän herzaman istärdim olayım kriminalist. Ama bölä oldu. Da bän düştüm radio, hem ilkin işledim diktor. Sora da açan teleradiosu daaldı, beni teklif ettilär burayı, ki açayım bu radio. Barabar Lübov Kasımnan biz çalıştık. Da üç ayın içindä radio açıldı. Ne en zordu? En zordu o, ani enicesinä lääzımdı işlemää, neçin ki türk delegaţiyanın uzmannarı bizä gösterdilär, ne türlü montaj yapmaa. Onnar buradaykan hele hepsi islääydi, hepsi ilindi, ama açan onnar gittilär, biz kaldık kendi kendimizä, nicä te o küçük uşaklar, dayaksız. Ama da sevgi varkan işä, ozaman hepsi olarmış. Da isteerim söleyim, ani en büük nota ne verer bizim işimizä, o açan açêr bizä radio sesleyicilär telefonu da söleer, o kadar islääydi programa, o kadar islääydi te bu. Biz lääzım bilelim, ani biz kurêrız insannarda o durumu fikirdä, nesoy onnar sora düşünerlär. Radioda çalışêr uzmannar, angılarına deyni bu diil sade bir zanaat, ama iş, angısı sevgi hem sabur isteer. Kolektiv için gagauz dilindä yayın yapmak pek önemli büün. Jurnalistlär çalışêrlar, ki gagauz dili, kultura hem adetlär yaşasın. Radio işimiz çok meraklı. Her gün efirdä çalışırkan eni becermeklär peydalanêrlar, eni duygular. Çok stres tä var, bundan yok nasıl kaçmaa. Herbir efir o dalgalanmak. Efirin çeketmesi lääzım toplamaa, hepsi duyguları sıkı-sıkı kilit altına koymaa, olsun deyni hepsi ii. Çünkü bizi sesleyicilär sesleerlär. Komrattan, Vulkaneşädan sesleyicilär sık-sıra kritikasını da koyêrlar. Vererlär nasaatları, nasıl çalışmaa. Haliz bizim borcumuz çalışmaa gagauz dilindä. Bu çok önemli. Açan da bir kimsey bizim yaşayannardan söleer, te bu lääzım yapılsın sizdä efirdä, insana meraklı olacek. Biz alêrız esaba bu işi. Savaşêrız çalışmaa, cannandırmaa, sevindirmää, getirmää o gözäl duyguları, baaşlamaa onnara sevinmelik. Başka bir ii, faydalı işimiz gagauz dilindä götürmää programaları rumın dilindä, rus dilindä dä, informaţiya, haberleri etiştirmää bizim insannara. Herbir programanın vakıdında efirä çıkması hem kaliteti duyulması için tehnik uzmannarı da çalışêr. Onnarın işindän radionun işi belli olêr, angısını bütün Moldova devletimiz sesleer. Больше выполняю роль технического работника. Я отвечаю за то, чтобы все те... Bän taa çok tehnik işinän baalıyım. Bän hazır programaları vakıdında efirä çıksınnar deyni hem insannar onnarı seslesinnär deyni çalışêrım. Zor te o fikirdän, ki seni bütün Gagauziya işider. Yannış yok nicä yapmaa, onun için herzaman dikkat olmaa lääzım. На ошибку, так как любая твоя ошибка, она сразу видна, поэтому всегда надо быть в тонусе. Çoyu insana deyni radio hergünkü yaşamanın bir parçası kalêr, evdä, transportta ya da iştä. Kimsä haber için sesleer, kimsä muzıka için. İnsannarın lafına görä, radio özel bir atmosferayı kurêr. Да, периодически в машине, по дороге включаем с мужем. Интересно послушать. Тем более наше гагаузское радио, почему бы и нет? Bir dä ikidä transportta gidärkän kocamnan sesleeriz ayırı gagauz radiosunu. En ilkin radio çalışannarına saalık hem sabur dileerim. Neçinki bu diil ilim bir zanaat, hertürlü insannan onnar karşı geler. Onuştan çok saalık hem dayanmak onnara. Yaşayannara da üüsek uurda kef herzaman dileerim. Yazı hem dinnenmä günneri iicä geçirsinnär. И, конечно, тоже прекрасного настроения, хорошего лета, отдыха. Здоровья, удачи, интересных передач, честных. Bendä herzaman radio açık, haberleri sesleerim, açan var vakıt, muzıkayı da savaşêrım seslemää. Постоянно я слушаю, в курсе. Дай Бог им здоровья, и чтобы они... Allah onnara saalık versin, hem radio da taa çok ilerlesin. Büün Gagauz radiosu avtonomiyanın önemli bir payı kalêr. O insannarı haberlärlän, muzıkaylan hem canlı efirlarlan birleştirer. Radio evlatları yakınnaştırêr hem gagauz kulturasını ilerleder. Büün radioyu diil sade efirdä var nasıl işitmää, ama internet sayfada grt.md dünnenin her tarafından da. Anna Çebanova, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.